E gudden Owend un Iech dobaussen hei vu Stroossbuerg. De Kommissiounspresident Jean-Claude Juncker huet haut seng Ried gehalen zur Lag vun Europa. Manner Nationalismus huet e gefuerdert, méi Solidaritéit, awer och eng EU, déi besser verständlech ass fir d'Bierger. Wéi maache mer dat? Mä en huet drun erënnert, datt et vill Acteuren an der Europäescher Unioun ginn. Et ginn déi 28 Memberstaaten, geschwënn nëmme 27, an d'Kommissioun. An d'Kommissioun kann haaptsächlech do agéieren, wou déi aner och matmaachen. Et geet net, datt nëmmen een leng Impulser gëtt an déi aner zéien et no. En huet am Fong en Appel un d'Responsabilitéit gemeet vun all deenen aneren. Wat sinn déi Instrumenter, déi mer kënne benotzen, fir datt all Memberstaat sech dorunner hält? Mol d'éischt de politeschen Dialog, zweetens de Respekt vum Gesetz. Wa mol all Land sech un déi Gesetzer hält, déi et mat ënnerzeechent huet, dann hu mer kee Problem vu Flüchtlingskris. Dann hëlt jiddwereen säin Undeel un der Kris. Wann all Land dat mécht, wat se ëmmer an hire Sonndesrieden a puncto Solidaritéit bedeieren, dann hu mer och do kee Problem. Dann ass jiddweree bereet, een Deel vun der Laascht mat ze iwwerhuelen. Mee wann esou ass, datt een oder eng Persoun bal alles maachen an déi aner kucken nëmmen no an déi kritiséieren och nach, an dësem Fall d'Madame Merkel, da fannen ech dat zimlech schäbeg. An den Appel un d'Solidaritéit ass am Fong un alleguer déi Leit geriicht, déi responsabel si fir dee Mësstand. Wéi kréie mer dann déi Länner ganz konkret dozou? Verschidde Politiker fuerderen en Austrëtt vu munche Memberstaaten. Dat ass net eng wierklech Optioun, well et iwwerhaapt net méiglech ass, technesch gesinn. Mee wat kann ee konkret maachen? Mat Gedold, mat Determinatioun, mat Beharrlechkeet, ëmmer e feste Kapp am Viséier hunn, e klort Zil virun Aen ze hunn an dann ze kucken, wann déi kritesch Mass do ass, fir weiderzekommen, wann net alleguer, dann zu enger reduzéierter Zuel no vir kucken an deementsprechend handelen. Esou hunn ech jiddefalls de Moie verstanen an dat ass dat, wat een tëscht den Zeilen aus senger Ried kann entgéint huelen. E Freiden ass en informellt Treffe vun deene 27, neierdéngs zu Bratislava. Wéi kann een do zum Beispill de Visegrad-Staate bäibréngen, datt datt et e klore Plang vun Zesummenhalt muss ginn op deem Niveau? Ech gleewen net, datt et doriwwer erausgeet, datt d'Staaten, déi aner, déi wëlle méi séier virugoen, datt se deenen doen 4 Staate soen, dat ass jo Ungarn, Polen, d'Tschechesch Republik an d'Slowakei, datt se sech mat der Zäit isoléieren. Dat ass déi eng Méiglechkeet. Déi aner ass, datt versicht gëtt, net se bei Laun ze halen, mä datt d'Gespréichskanäl offe bleiwen vis-à-vis vu 4 Länner, déi sech op eng irresponsabel Manéier behuelen. Dat, wat se an der Flüchtlingsfro maachen, oder villméi dat, wat se net maachen, se maachen nämlech iwwerhaapt näischt, ass inakzeptabel. Elo kann een zu Bratislava mat der Fauscht op den Dësch schloen an dann d'Gespréichskanäl ofschneiden, oder et versicht een erëm lues a lues crescendo eppes opzebauen. Dat heescht beharrlech bleiwen? Beharrlech bleiwen, jo. De Jean-Claude Juncker huet och e puer Mol gesot, datt eng EU, déi funktionéiert, kann nëmmen eng EU sinn, déi no bei de Bierger ass. Wat mengt, wéi, wéi géingt Dir dat interpretéieren? Ech mengen, mir musse mol ophalen ze soen, mir mussen d'EU méi no bei de Bierger bréngen. Jiddwereen huet e Portmonni. An all Portmonni stiechen Euroen. Déi Euroen, dat ass Europa no beim Bierger. Den Euro ass de Garant vun der Kafkraaft vun den Eenzelen. Den Euro ass de Garant vun enger niddreger Inflatioun. Den Euro ass de Garant, datt dat, wat d'Leit all Dag erschaffen, datt dat hinne gehéiert, datt net ewechgefriess gëtt vun enger Geldentwäertung. Mir ginn zu Lëtzebuerg iwwer d'Grenz ouni Problem. Dat ass eng Errungenschaft vun der Europäescher Unioun. Wéi ech Ären Alter hat, hunn ech nach heiansdo eng hallef Stonn oder eng Stonn op der Grenz gewaart, fir kënnen op Arel ze fueren, op Tréier, op Baaschtnech oder op Metz. Dat ass haut alles eriwwer. Dat ass alles esou selbstverständlech ginn. Dat si ganz zolidd Acquisen. D'Leit mierken am Fong déi Avantagen net méi, well et esou selbstverständlech ginn ass. Mee a Wierklechkeet musse mer all Dag dofir kämpfen, datt déi Acquisen erhale bleiwen. Also Europa ass schonn do. Loosse mer also suergen, datt Europa net erëm zréckgeet an eng Zäit, wou mer déi do Acquisen all nach net haten. D'Leit wëssen net méi, wat se ze schätzen hunn. Ass et ongeféier dat, wat ee kéint dorauser. Et ass normal. E Jonke vun haut, dee kann net wëssen, datt seng Elteren eng Stonn op der Grenz gewaart hunn. E Jong vun haut, dee kann net wëssen, datt en vun senger Kafkraaft, wann en an 3 Länner gefuer wier, 20 Prozent verluer hat, leng duerch de Wiessel. Dee konnt net wëssen, datt et fréier schwéier war, fir e Präisvergläich ze maachen tëschent dem Kostüm, wat en zu Lëtzebuerg kascht, zu Tréier an zu Metz. Dee wosst dat alles net. Dee konnt och net wëssen, wéi einfach datt et, oder wéi schwéier dat deemools war, fir eng Industrie op Lëtzebuerg ze kréien, well do eng ganz Partie Ofsazméiglechkeeten net ginn huet. Déi Errungenschaften hu mer haut alleguer. Mir brauchen nach en Ausbau um politesche Plang vun Europa. Et geet net duer mat Geld a fir e Marché ze hunn, dee fonctionnéiert. Et muss een och nach eppes hunn, wat eis Grondwäerter respektéiert op laang Siicht. An och do ass Europa ganz no bei eis, well wann dat de Fall net ass, da fuerderen ech alleguer déi Eis mol ze kucken, wat ronderëm d'Grenz lass ass, 70 Kilometer ëstlech vun Zypern, also vun der Ostgrenz vun der Europäescher Unioun. sinn 10 Millioune Leit op der Flucht, 400.000 hu schonn hiert mam Liewe bezuelt. Aus dem ganze Mëttelmierraum komme Leit iwwer d'Mëttelmier, probéieren iwwer d'Mëttelmier an d'Europäesch Unioun ze kommen. Se erdrénken zu engem ganz groussen Deel ënnerwee. Mir hunn dat alles net. An der Ukrain ass Krich. Also wann et bei eis an de Grenze vun den 28 net zu Krich kënnt, wou et soss ëmmer war, Muss dat awer och iergendeppes mat Europa ze dinn hunn? Ofschléissend kann ee vläit soen, datt Europa net esou schlecht ass, wéi et gemaach gëtt, datt et just wichteg ass, datt d'Leit dat nees mierken. Mir hu jo och, Lëtzebuerg ass e Staat. Dee Staat, deen ass och Garant fir eng ganz Partie Saachen. En kritt eng Partie Grondfräiheete besser garantéiert, well et d'Europäesch Unioun gëtt. Wann zu Lëtzebuerg awer eppes schif leeft an der Politik, dat kann och emol virkommen, dat kënnt all Dag vir, gëtt doduerch awer Lëtzebuerg als Staatswesen net a Fro gestallt, da gëtt am Fong déi Politik, déi gemeet gëtt, a Fro gestallt. Firwat wende mer bei der Beurteelung vu Virgäng, déi zu Bréissel geschéien, aner Massstäb un, wéi wa mer eng national politesch Entitéit bewäerten? Och do, mengen ech, wier e bësse méi Konsequenz besser, mir géifen och méi kohärent wierken no baussen. Domadder soe mir Iech Äddi vu Stroossbuerg. Schéinen Owend.